Fatalafatu Samoa, o le whaponga nei o le Talamua Sports, o se painga tala I talonga sa iei le whai unga o le nei va yaso. Awa le ngalo le whaafonga lunga le SamoaFM le iwa tolu tesi mo le fitu I le tāo le sefulu I aso ngā fua māsa wharei le te tasi o le awha pena whoi o na tui nā toi le tātou Talamua Sports se wa inga I tala I talonga I leva yaso ma leva yaso. Ai o tala tomua mo na reiva yaso tala mai I le talonga lakapi. Ua mai o na whailo mai le lakapi a Samoa le lisi mo le tātou o lakapi o I la tau I lalo le lua sefulu tau sanga le mātutua. O le awha pena ona awa yatu I le Oceania Under 20 Trophies Qualifier ia te sema o le tausanga nei lua afis fulvalu. Elo ia lava se fasui inga mo le liso le tātou o luka pile nei mai le ausa awai le World Rugby Under 20 Trophy ia se tema. Ma o le foi wa mai ona wha mau popo uma tamata alo I tutono le hatinuu awa foi to le ninga mo le taamlusanga nei I le masina fou. Talwai ona sa le mauti noa le avanoa le au le manu Samoa Under 20 mo le ipo la langi le tausanga fou le lua afis fulu maleiva Ina ofa ina ia Fiji le finals o le World Trophy taluai nei. Lela o whapena I ono tausa I le lava seisi avanoa. E sawa tua I le ipo lalangi le tausanga fo lua fes fuiva. Ma o le lisi lala nei o le tātou au I la tau lalo lua se furu tausanga le mātua. Frank Sio, mai le au le Legends, Rita Puatolo, mai le au New Zealand. Grisha Ntaele, mai New Zealand. Saini Lese, mai le Eos. Jenny Tateo, mai le Nines. Team Lilo Maiava, mai New Zealand. Albert Onelei, mai le au le Eos, Yoeli Kitiona, mai le au le Warriors, Wesley Pantu, mai le au le Navigators, Miracle Failangi, mai le au le Eos, Josefatu Mareko, mai le Chiefs, Sione Yang Yen, mai le au le Vikings, Joseph Faleafanga, mai le au le Tornadoes, Shama Solomona, mai le au New Zealand, Hupi AC, mai le au le Chiefs, Norman Willie, mai le Eos, Dave Puleyala, mai le au le Vikings, Fomai, mai le au le Eos, Simon Peter, mai New Zealand, Frank Tato, mai le au le Vikings, Mo'o Ausange, Flaniko, mai New Zealand, Spaya Fetu, mai le au le Eos, Calvin Masoy, mai le Vikings, Vio Fuyono, mai le Chiefs, Jim Fairfai Tupe, mai le au le Southern Tornadoes, Tuna Tuitama, mai le au le Chiefs, Matau Nuu New Levaya, mai le au le Chiefs, o le Pulenga, o le Whaianga Taiulu, sunga ilo potu le Avasa, o le Whaia Ongalango Lango, Stephen Biffem, o Trainers, o Ashley Jones, ma Simon Bryce, Fisher, Olivia Fifas, o le team manager o le sunga whaafengainga I a Reven ono sa iso. Ma ua whailo mai, whaalua na ta alo, ma le aua tonga, ua iai le wha moe moe, mo le aso wha, ma le aso valu le masi fau. O leo toe te liu mai whanua le au si a Samoa peon aua ia tua I ta amnusanga o le IWF Championship. Le sa wha taunuina le I tutono Ashgabat I le atu Asia. Na matua whaafewhiaina le pūlenga, o le asosi si o mea mamafa ma Samoa antoa, ona o le tau mawhainga alo ma whanau sa whaima ave fua le atinuu I lea fuk tau wanga tele. O se tūlanga na whaata I ai le atinuu ma lalangi atoa ona o le tū mati e lea o le ngō sa mo le rei tau wanga. Ina ua whaatuina o tātou sui si o mea mamafa ni matati a fau. O le ngata I le Commonwealth ai ua whaapena I fōi ma le Oceania. I se toi tepa I le whainga rei tau wanga mai le si o le li o tauna pelongi lea sa whaapena o na ia seki na se matati a fau. Mo le Commonwealth ma le Oceania I le vaenga laiti, I le valu se fuluiva kilo kalama mo le tuainga si o le si ma le malo lo. Na whaatuina fo I koliata petelo se isi matati a fau I le vaenga matutua mo le se lau le lua kilo kalama. Ma o vaenga umai lua, le ua whaatuina ai le nei matatia o le vaenga o le si ma lele, se lau fast fululima kg, o le si ma malo lo, se lau iwa se fulu kg, lea atu whaatasi ana si o na mawai lea o le alfa inga o kilo sa ia si ina tolu se lau 5 kilo kalama. Ma o le vaenga lava le atasi le senior divisions po le vaenga mantua le fo'i na ye fo'i 6 fo'i matati a fou. Na whaatuina I le li o petunu o pelongi tolu se lau 5 kilo kalama sa ia si ina. Ai moni tu mata Uniari Spaya sa ia whaatuina fo'i se matati a fou le vaenga le manu se fitu kg. Ma le foi wa whaamaunia mai ai o I latou umala nei o le awha apenao na sauwhanga atu
mo le Olimpeka o le lua afe lua se fulu I Tokyo I te tono le malo I Pani. Mai le ta'alonga basketball, ua whaamaunia mai le tūlanga le leo lo I aita penanga le tātou Sosi basketball la tino. A walang tanga ma lo I le ipo le atu Polynesia po le Polynesians Cup. Wai le whaamoe moe mo le masina nei no November I le aso se fulu mo le malu. Leo le a whaia I te tonu o lau whanua o Samoa. Ewi I le wawe o le teimi leo utu ina mai te pena I Samoa mo le Polynesians Cup. A ina whaalia le Polynesian o le Sosi basketball la tino u. Le lea ai o se vaenga o popole ai, a wā o lea o loo wa le lei whali te alo e whaatinu I nai le nei ta amal sanga tele. Samoa Moena e rua mele ki tiro ai, o Sosi basketball o stinga kālonga ia. Le lei le kāpinganga le hostinga. Ruma o rafani, ko le table officials ia, ma leu mai kaun kāpinganga le lei. Longa rua ia, kāpinga ngamaro, le tunum. Ei mako spalha kenge makama kapenga ia ua kenge mo kapenga tala na sauno fo tala paunga fa amanino le fa moe ngolo nei ta msanga ma o le ta wanga o le a wai mai ia tu e fa o le atu Polynesian e Alfia malo tanto wa tunu mai le ta longo le lakapi o le fa unga le vai yaso sa fa tanu inai ta longa ale manu Samoa se fulu ma le lima I lana malanga ta milo I le atu Europa. I le malanga ta milo na mua na whawheto ai ai le aeto a Amerika le tātou au manu Samoa. Ma ina mai ai o minuta varu se fulu nei ta longa na whaatulanga mai ai o le ta longa a Amerika tolu se fulu manu Samoa e lua se fulu ma leiva. O ila tau na la asia le na skoa a Amerika sunga longa hui I Muripola e le filo me lani matavao ma le sunga ya tui taulangi. O ai le pou na ova e tolu mai le li'o tusi at pisi ma le a le safa pena o na ai le tatu sala na aina le e le sunga ya ti entolo le wila. Ma o le sa tona e o le vaiaso nei o le a tatu ta aloi ma le awa chochia ai o le vaiaso o na tuantu la salua se fulma fa o le a tatu popo ai ma le awa Sepania o le awa Spain. Mai le isi tala I ta longa la kapi o se tala mai le ta amrisanga teito fitu ale Oceania ta tali maloi suwai fiti I le whae ungo le vaiaso. Le tūlanga nei lawa tau mwhainga le tātou au teito fitu I le ta amrisanga. Mai se foi o le au tele tamaitai I le au lea le manusina. I le whae unga sa yei ta alonga mō tamaitai. Ta alonga mō mua ta aloi Papua New Guinea ma le au Samoa. Sifuru maleiva Papua, sifuru fitu Samoa. Ta alonga na lua Australia ta aloi ma Samoa. Sifuru lima Australia I le lehai Samoa. Ta alonga na tolu ta aloi manaunu. Lima I le leai ta alonga na fa ta aloi ma New Caledonia sifulu maleiva Samoa I le lima New Caledonia ta alonga o le sa ilia leo o le tūlanga fa ma le tūlanga lima na sa ilia I Cook Island o le ta alonga o le malo Samoa sifulu Cook Island e lima ta alonga le tūpao lii Samoa ta alonga tūbalu ta alonga mua fast food Samoa le leia tūbalu ta alonga na lua ta alonga ni we fa ingo ta alonga o le sufa Samoa I le leai ale au ni we ta longa tonu ta aloi matonga e le tau ai fo tonga I a Samoa Louis Futasi ta longa na fa Samoa na ta aloi Cook Islands man maloi fo ya Cook Islands full malai val full malai lua se mai lo Samoa I la ta longa lo lima ta aloi mala au fiti mo semi final lo lua mai anen ta longa man malo fiti tonu full no Samoa fitu ma ole fa unga ole ta msanga nei ole Oceania pe ona fa tu te tonu fiti I le leito sanga lua fes full malai fa tu langa mai ai ia le solai fiti ma le sampini o le ta'alonga po ta'amsanga le Oceania lua festival balu a o le tupao tamaitai le u solai nei ma Australia ina ua ma lolo I le awa New Zealand le Black Ferns se fulu ma le fa I le se fulu ma le tātou tala muli o le tala mai I le soka o lo whapenao na wha awa wina pea ia le ta'amsanga liki soka le atero na wha ngā solo ma whautautai ai e le soka Samoa o le vaiaso sifulu ma le lua lea na mai a I le vaiaso vai o lea la u whaesau mai mo le vaiaso na nei I le vaiaso lona sifulu ma le tolu whainga nei sa iei ta alonga le vaiaso lona sifulu ma le lua o le whainga sa iei le vaiaso lona lua o le ta'amlisanga le mutele sala whai ma kei na mana malo le au vai whai lua le tasi ACC na mana malo le sala whai United le lua le tasi o le se ta alonga le vasa papali ma se pipi na tusa tai lua ACC e tolu I le leai sala whai United au sala longa na manu malo fua na wale au atu la au lalo ma lava male ta longa muli makei na manu malo I la au vai fai e lua I le tasi
Whaiunga sa iele vai aso lona sifuru male lua mo upolu nei asolua kiwi na manu malo la vai base lua ile tasi mo ula lua le pea tasi vai puna lua vai usu lua lo topa 5 mo ula tasi asolulu fito November lu persoanga Samoa se balu tonga fu tasi vai teleuta e ono artists e le itawai Sonia tolu Mary St. Joseph e le itawai vai teleuta lua le pea tasi Mole se tofi valu November, lupe soanga Samoa se tolu mo ta ai ai ki wi tolu le pe ai ai pato ia United fa artists e tasi vai usu tasi ole awa vai puna e tasi ai ole se farele ole awa vai wa me lua lupe soanga Samoa se tasi malolo ile artists la ta longa ki wi tolu ile le ai ta longa ile sto na i mo ula lua vai usu lua vai puna 5 tonga fu e tasi lupe soanga Samoa se fulu mo ta ai le itawai Ole awa fale a siwa tolu, Central United e le i tau ai, vai te lauta valu vai base e lua. Ole pea e valu a titas e lua, ma le awa lo tupana ta ala ma le awa fale a siwa e tolu i le tasi, vai usu e fitu mo roosters e lua. Ta longa le vai asolona sifulu ma le tolu, ole ta longa le asolua le pea ole a ta ala ma le lupa le soanga Samoa vai puna, ole a ta ala ma le awa a titas, vai te lauta ole a ta ala ma tonga fufua, ia ole si ta longa vai te lauta le fui ole a ta ala ma le awa vai usu. Ola salulu sulfa November ki wi ola ata alam lau mo taa mo ula ola ata aloi mala au vai base songi ola ata aloi mala au le pea ola stofi fa to ola ata alam le luper soanga Samoa male ki wi ola ata aloi mala au mo taa ola au le mo roosters ola ata aloi male au le artists ia ole fa ingola na le Talamua Sports ile amatango nei va yaso mai to fa te to ia ila to lo fa pena ona Comment mai il tanto Talamua Sports, mese fo ile mai mo mai il tanto proclame ia I vai yaso te tasi. Mo le fa ponga le Talamua Sports ile fai le vai yaso dei ai mo le temnei. Mo ia la mtanga nei vai yaso fa sei foi.